Карбах жеттен көрүү программы республикага көчүстэктик барар. Мына хаңалас аллара бестегер сүрбөйүз квартиралар саңа же үлөгө кирди. Бу тутуну үгүс эрей көрсүбү дорожниктер улуссаларын 10 номерде жетенлик токтургур онна Карбах туруктак желек сетти алганан авангард терилте тутан үлөгө килдирди. Бутюет мендеменнех сюрбе из квартиралах сангаджига уом биес ил аллара бестехабар дорожниктар улу саларын онус нюмер дахджетиттен көхін келеллер. Олже улу кайу билюйгер ағады дубетеренлерігер онна сери кыттылақтырын оқдабыларугар ананан 2-тігінші уон сыллаққа үліға келбіте әрәрі қачыстывата суық тұтуы болан бачаңы дере олықтақтор олу сәрейденен үгіз тұрорсу кәніттен улуз бысыйғаны көннөрінен саңа жені аната. Сразу тұрар бүтігер тұрубар дүйер тұрар еті, құтабай сірге. Ота бігі лақпытты қаханды біліп ғылыпсыройна дейіні көрбеті ақын нәвет ақдендар. Сәрі бітірәне Иванов Петр Дмитриевич Сиене Валентина Иванова саңа жетін көрен астынна тұту күхінгі кәмге ұтылыватақ болан қажыстуалақ сылаз болу ден әрінер. Бұл же өпсінен тұрар местеде жөй бізді қағамай сынтырға. Темир сол техникумын кәнігер мұлайды, ғамай сынтыр үшуі. Саңы монолитный каркасны же 15 бір хостоқ, сәтті 2 хостоқ, бір үз хостоқ квартиралардақ. Саңы жиыға сәтті ғыл қарбақ жеттен көрі программатынан күлістері тұттылар. Анта қағамілерге болын үрхілдіргі тұмынды, қағамілі қырауғылақ кеметер алу сұрақаттыр көсіп біл. Антон блин бұған әзе бітірді, кең демет, тұт артақтарының кәлін көрірі түбі, долгүйірі түбі, нәхәр көтесі түбі, онына бұ үрілің көмет күмінді. Аллара бестәққа өссі да 35 қарбақ тұруқтағы жия бары білілер. Бұйылғы сылтүміктен ердері северной улысаттан ұғылары көрі бұланынанар. Екатерина Ефремова, Александр Шадрин, Саға телевидениета, Мені Ханалас.